le, kha le tuni Mission Department makaihna tawh biakpiakna nuamtak zangsak Jesu Pasian minthanna ngah ta hen. Tuni in ah tua ciang tawh biakpiakna man le zong thupi le manpha ka sa khin mahmah a, a diakdiakin ah denga Siamah Niang Tawng in ah mission nasepna vaite a lim tawh lah tak ciangin ah en hih laitakah nuamtakah i ut hun i ut leh biakpiakna pai, i ut kei le pai lo ziau cih khawngah i om ziauziau thei, i om ziauziau khawng lehlam pan bel mi hampha mahmah i hi a, a hiang tua i hamphatna hun hoih i ngahna pen hoih lo lama, hoih lo lama i zat suak khak ding nakpitakin ah a lauhuai lam pen i phawk semsem a, cihnopna in Pasian thu malkhat ngen nang nangawn pen ngam nang mun dangah dema paina bangah kuat sensel kul, nungak hel dana mi mitmei et kul cih dan khawng i muh tak ciangin ah hih zahta hamsatna muna in Pasian veina pia in ah nasepna, nasep hoih tampi tak nusia Topa gam a dia veina Topa in hong piaksak in ah amah a ngel lo a nu a pa cih lo pawlpite in zong tua takin ah in Topa in ama nuntakna bang deih hiam cih pen aman a tel loh tampi tak om ding hi. A hiang Topa in hih zah ciang donga veina, khitui luang khop, khitui luang keuhkeuh a kha mangthang veina cih pen tua pen a manpha mahmah, tua pen sum le pai tawh kilei zo lo mah bangin ah tua banga pawlpi in ah hih banga kha mangthang vei mun ah kuankhiat nga ka sih le hong si, ka pian bangbang in Pasian le pawlpi a dingin piang ning ci-a a thuak ngam, a sem ngam nungak i nih manin ah pawlpi hampha mahmah hi hang ci hong gen nuam ing. In nakpi takin ah in tuni in ah diakdiakin ah ei nu le pate in pen tuni mission ni tawh kituakin ah ahi mah bangin ah bangmah thei nai lo a diakdiakin nu le pate in pen Jesu Khrist updan, Jesu Pasian hihna, ama mawhmaina lakna ahi zongin na khempeuh gupkhiatna, lungdamna, thubucing a kicingah a thei nai lo, vei le tak a thei nai lo i tate pen biakpiak hun a biakinn i tonpihna zong mission nasepna hi ci hong gen nuam mahmah ing. Bang hang hiam cih leh Jesu leitung a vak lai in pen naupangte ngam in va, hih naupangte kiang pai dih, kham kei un, hawlkhia kei un. Hih naupangte pen lungsim siangtho, amaute ngam in vantung a cih tak ciangin ah tua Israel gam sung khempeuh a naupang khempeuh Lai Siangtho sung ciang tua hi zenzen lo in ah Jesu kiang a zuan naupangte in, Jesu kiangah a zuan naupangte in pen van thupha gupkhiatna, Jesu kiang pan a hong pai lungdamna thu, thupha ngah hi. Tua hi ciangah tua a zuan lo Israel gam sungah naupang tampi tak om veve ding a, tua hi ciangin ah en pen hih lungdamna thubucing cih pen, thu um mite cih pen Pasian Kha Siangtho mi khempeuh tungah gupkhiatna thu hong piak hangin ah hih lungdamna thubucing a tangko ding, ama thungen ding pen a tuam a, mi khempeuh gen theihna Pasian zong talent pel tuan lo. Tua hi ciang ei a nu a pa i hi hang en pen i ta pen en i tel mahmah hi, Pasian khat bek hi, tua Jesu hi. Ama min a mawhmaina pen thuman hi, hih pen vantung ngam tun nang hi cih i tel mahmah hang, i telna thu pen i it mahmah i tate kiang zong i deih banga gen thei lo hi hang. Ahi hangin ah deih banga gen thei bek tham lo in ah Pasian a thu um mite khempeuh biakpiak khopna dingah hong piakna munah paipih den lel, paipih den lel leng pen tua mun pen Pasian nasepna mun na to in tua i tate pen Pasian in lawng ding hi cih zong nakpi takin tuni mission hun a gen nuam ing. Tua hi ciangin ah tuni in ah pen i tate in ah i paipih pen aw, tulai dan hi leh lum hithiat lel leng ka tawldam zaw ding a, ahi kei leh tua lai a pai leng 10, 20 mu zaw ding ci ngaihsun kha ding hi hang. Ahi hang leitungah pen i nuntakna taktak, hih tawntung nuntakna pen leitung sum le pai khempeuh lei zawh lo hi a, i tate limlim zong i sung pana piang i tate nuntakna sungah pen kei bang gen ngun mahmah ing. Mihing pen a si lo a mang lo ding om lo. I sih khit tak ciangah i ban sungah sum tampi tak a om pen thupi kei ci tuan keng, thupi mah. Inn hoih pipi neih zong thupi mah. Ahi hang hihte khempeuh beimang ding hi. Hihte khempeuh pen kip lo ding, hihte khempeuh pen tawmvei nuntak kum 50, kum 40 dam maw, na dam tan sungah na zat ding bek hi a. Ahi hang tawntung nuntakna taktak ngah nang pen tua sum le pai tak kidei thei man na tuni in ah bangmah thei lo na ta naupang note thungetna paipih a biakpiakna na paipih nu le pate pen i gen thei kei zong, Pasian thu gen thei kei zong in ah mission na semsem hiang kituat a, khat veivei ken hih kikhawm i cih ziau zong pen laih ni cih ngawh bek ken ei a ngah na sia sa lo lua kikhawm cih pen kei deih bang le bel in Pasian bia ding a pai, in Pasian bia khawm ding cih khawng khat in a kammal khawng kilaih thei lo i sa e maw? Kikhawm i cih ziau tak ciang a kikhawm, kikhawm lo ding, khawm ding. In Pasian bia ci leng Pasian bia khawm cih khawng i kammal le tua i kammal dungzui a aw. In Pasian biak hun hi ei. In kei pen Pasian nei hi ngei cih tua i lungsim khat cih khat hi in a yang a ei a diakdiak in ah in Pasian tate in pen nakpi takin ah pen hih biakinn i pai pen ei teng a kimukhawm, a kikhawmkhawm cih bang hi ziau loin vantung ngam thu tawh, vantung ngam thu hangah i biak i Pasian biakhawm hi hang cih pen i theihsa sa hiang khat vei ngen nuam ing. In tuni pen tua ciang cih bek hi Lai Siangtho mun khat mun nih hong sim ning. Cih bek hi Lai Siangtho in ah ni mawk lau thawng ding zong hi lo, tua ciang lah mawk man mawk ngawp ding zong hi lo in ah Topa'n lem a sak dan tantan ci ni. In khat veivei bang kei bang pen aw, ken kei lungsim a suak bang hoih ka sak tan, ahih kei leh ka ut tan thu hong ngen ding hi ing i cih khawng, i cih khawng ci kei nin kei bang tua bang pen a zang nuam lo e. Amah bang hang hiam cih leh hih lai-ah in pawlpi mite in tuni bang leh mission department ten deih taka pawlpi vaihawm a hun hong seh tak cianga pen hih lai din tak cianga hih lai pen Pasian thungenna mun nei cia Topa'n kul a sak tan hong ngensak ding, kul a sak kei le pen khawlziau na hong om ding ci ei cianga a tom le sau biakpiakna khawngah i pai tak ciangin ah Pasian thungen ding i siate khawng ahih kei leh hong din tak ciangin ah a sau ta maw, a tom ta maw cih tawh pen kiging lo ding hi hang. Topa'n bangtan siapa mun le kampa a thu hong ngen tam, tua tawh ngai leng pen minute bangzah pai cih pen kiphawk man lo ve. Hun zang dite Lai Siangtho sim nai lo en bangtan a zang tam i cih pah le pen tua pen mihing pen maw i ngaihsutna tawh na pai hi. Vantung ngam i tun nang zong pen maw na up le in Pasian vangliatna na mu ding hi, na upna bangin piang ding hi. Ci-in hih i lungsim i ngaihsutna tawh pen tung ding maw tung lo ding, pai ding maw pai lo ding, sem ding maw sem lo ding cih pen hih i ngaihsutna hi ve. Sawtsakna tun i uk mahmah. Tawmkhat tangval lai thu bang ngen leng tua khawng Pasian thu ngen ngen a Lai Siangtho kong sim nai lo a Pasian thu ngen ngen kei aw. Nungak i hel lai khawng bang i ngaihte kiang khawng a pen sawt mahmah ta le zong zak, kitutu zo lele. Gentehna in amau bang hong pai phei ding, ei kham lam bang pai phei dingin hong pal kha nangnang le zong, hong pal kha ding hi le zong kiheh lo in na sa mahmah leng zong khatvei hong pai, hong pal phei lai lo ven ci dan khat a om e. Ai anga i lawmte, i lawm ngaihte i zuih cih hun om ai ve. A tua tak cianga pen i lut phei beka pen tuilum khat hong suai dawn khin ma pen sawt kisa mahmah e. Ka cihnopna pen bang hiam cihleh biakpiakna zong pen in Pasian i lunggulh taktaka Pasian thu i lunggulh ngaih taktak, Pasian i ngaih taktak le pen sawt mahmah i cih hang nai 4, nai 4 nai 5 kikhawm tun i lam hun sung zong sawt mahmah i cih hang nai 2 taktak in Pasian min phat a lap zaw di baih tuan lo hi. Zong tua zong tam het lo hi. Sawt tak i ciang maw nai 2 a val tam tam het lo. Ka cih ciang lam lam ni tua cih ni cih lam kei ni cih lo ka cihnopna pen biak i zuih tun tak ciangin a pen Pasian bia taktak hi hang, Pasian thu taktak lunggulh a i pai nak le pen i lungsim pen na khempeuh kizo hi cih pen thu masa tawh teng hong ngen lak hi ngei le in Pasian kammal sim ni. Isaiah, Isaiah lian 2. a neu 3. Mi tampite hong pai-in, mi tampite hong pai-in, hong pai un, amah in ama zia le tongte hong hilh theihna ding le ama lampi i zuih theihna dingin Jacob Pasian in Topa mual ah paito ni, a ci ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in Zion panin thu hong gen ding a, Jerusalem khua panin Topa thuhilhna hong paikhia ding hi. Efesa Efesa lian 2, a neu 20. Note zong sawltakte le kamsangte in a phuhsa innkhuam tungah a kilam na hi uh a, tua innsutpi pen Jesu Khrist mahmah ahi hi. Tua innsutpi Khrist pen inn a a kilam khempeuh a puapi pen hi a, Topa adingin biakinn siangtho a suah dongin tua inn a khangsak hi. Note zong midangte tawh kigawmin ama tungah a kilam na kilam uh a, Kha Siangtho in Pasian a tenna dingin inn na suak uh hi. Tua khit tak ciangin ah Amos Amos a lian 3, a neu 7. Topa Pasian in ama nasem kamsangte tungah ama geelna theisak masa lopi-in bangmah hi het lo hi. I simkhiat kammal Topa in thupha hong piaksak ta hen. Kiamna nei ni. Topa, na kammal gen dingin na mai-ah ding ka hih manin ka muk ka kam zang inla, na thu hong pulak in ci-in Jesu min tawh kong ki-ap hi, Jesu ka Pasian aw. Tuni-in ah mission, ni mah bangin ah mission i gam sungah pen tuate upna tua tua ci ci-in ah a pawlpi cih dan ah gen ding kong sawm kei a, ahi hang de i simkhiat Lai Siangtho sungah pen Topa thu pen Jerusalem pan hong kipan ding hi, Jerusalem panin ah hong pai ding hi, ci hi in tua Topa thu i cih pen mission i sepna mi, ei gam bangah i Zogam sungah mission, Khristian a kitette sungah mission sem tektek pen mission na nasepna Pasian thu ah thu nih om cih pen i theihsa hi. Tua pen dengai simkhiat mah bangin ah Topa in Jerusalem pana a gen lungdamna thu maw, hi lo maw cih cih pen tua hun tomno sungin ah minute bangzah sung hiam khat tua hun tomno sungin ah Topa in pha Tulai Khristian tampi takten bang ci hiam cih leh, in Pasian thu, hawdawi hi cin gen ning. In Pasian thu i cih pen up mahmahna, upna khauh mahmah, upna picin mahmahna, upna let mahmahna pen thupi kei ci hi lo in, tua hang tawh upna a kingah ding hi lo a, tua i upna thu pen, tua i up thu pen in Pasian thu hiam, in Pasian hong piak lungdamna thu hiam, Pasian in nuntak tawntungna ka thu hi a cih ahi hiam, hi lo hiam cih pen upna let le neu tawh kisai lo in ah tua a thu a man ding a thupi mah bangin ah upna ahih leh bel mihing khat le khat. Tua ahih mah bangin ah upna thu ah pen hih Khristian, hih ei, hih sawltakte upna de sim mah bangin ah Jesu Khrist in a phuh pawlpi ama i piak thu i gen tak ciangin ah tua ahi lo khempeuh pen Jesu i thu hi lo cih nai pah mah man ah a dangdangte gen lo hang hong i gen tantan pen Topa in na lungsim ahi zongin ah kei a genpa nuntaknate teng zat nang na nakpi takin ah i lungsimte hong ding hi hang. Cihnopna pen bang hiam cih leh, khat veivei a midang gen kei ni, ei i thu um mite zong ei hih sunga Zion pan hong pai lungdamna thu bucing a umte zong khat veivei pen upna thu pen khat vei biakpiakna khawng tawh tawiteh ziauziau thei hi hang. Tuni biakpiakna nuam kei leh aw, Topan bangci bangci, ahih kei leh kei tua ci maw le cih khawng teh thei hi hang. Ahih kei leh kei kha mi lo maw le, in kei Pasian mi lo maw le, Topan hong ompih lo maw le, i biakpiakna Topan hong sang lo maw le ci thei hi hang. I teh nang taktak pen Pasian mi taktak hi nai le Pasian vankhua le mi suahna taktak pen i teh nang thu pen kei hih lungdamna thubucing, hih upna panin kei ka pial hiam, ka pial kei, hih upna ka kip hiam? Ahih kei leh hih upna langpang, hih huang suak om hang hih upna tawh kituakin kei nungta maw, nungta lo cih pen, lawpna i cih pen lawp hun om ding, lawp lo hun zong om ding, mihing hi na. Mihing i mah bangin ah i dam hun zong om ding, dam lo hun zong om ding. I thahat hun zong om, thahat lo hun zong om ding. Ahih kei leh a Pasian mahmah in zong Kha Siangtho in ah kul a sak banga na a sep hun, na sep ngom ding. Ahi hang a gentehna in ah na lamdang bawlna i cih khawng, sawltakte hun lai khawng bangin ah in Pasian nasepna i cih pen sawltak Paul bangin a gen ci leng, sawltak Paul Peter-te khawng Topan zat cih taka zangin ah dam lo mite dam cih bek hi lo. Amau i tunga om mainul nangawn mun na kikhak leh tua dam. Peter lim nangawn a pai khatte pen Topan damna pia ve. Ahi hang Paul zong ama pumpi tawh natna tam om in ahi hang a tua bang khat in pen ama dam nang thu ngen lo ding maw, ngen, cici pen ngaihsun leng na nget lo ding. Tua khit ciah Lai Siangtho sungah in ka nau Timote na gelpi nai manin ah tua dan dan hi in cih, tua ciang ama nungzui a it mahmah ka nau hi a cih pa ding pen vei tampi tak Topa kiang thu ngen ding ahi ve. Ka gen nopna bulpi a pen in Pasian na lamdang sepna cih khawng, Pasian na lamdang sepna cih khawngte pen a kulna munah Pasian ama minthan nang ahih leh zang ding a, ahi hang tua na lamdang na tuamtuamte a om loh man hanga pen Topa in hong ompih lo hi cih dana upna hi lo. Upna i cih pen lungdamna thubucing. Jesu in bang ci hiam, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh Pasian gam sung tung lo ding hi. Lungdamna thubucing cih pen si tui kha, hih si tui kha cih upna pen Jesu i hong gupkhiatna sisan pen kei mawhna hangah amah si hi, tua hong gumkheh pen ka Topa ka Pasian mah hi. Tua mah bangin ah tua thu um mi khempeuh ama min tawh mawhmaina la ding cih ahih manin hih mawhmaina lak pen, Jesu min a mawhmaina lak pen thuman hi, Pasian thu hi, mawhmaina hi, gupngahna hi. Tua mah bangin Pasian kiang pan hong pai Kha Siangtho pen aman hong teptehna hi ci-a, tua hih lungdamna thubucing si tui kha upna panah i pial kei nak leh, ahi hang ah i thahat nang a Lai Siangtho sungah na kip tawntung nang, na thahat nang na hoih takin han ka hahkat un, hanciam un ci hi. Jesu le tua vanlai zong pen mi pawlkhat pen Jesu na lamdang a bawlna hanga a zui mi tamtak om in ah, tuate pen na lamdang a pial loh tak ciang Jesu kiang pan na taikhia pahpah uh hi. Bang hang amau a zuihna thu pen Jesu in bang na lamdang bawl ding, bang kei tu kei phattuamna bang sem ding cih lametna tawh zui ahih cianga a sep loh tak cianga a taisan mah ding uh hi ve. Tua ahih cianga tunin mission i gen nop pen eite in Jesu Khrist i zuihna pen leitungah i hamphat pak nang, vang i neih pak nang, ahih kei leh sum le pai i hauh nang, i pil nang cih pak hi lo in ah, tawntung nuntakna ahih manin ah, tua tawntung nuntakna thu ah pen leitung bangbang hih upna thu i upna ka, hih a thu tawh deihtakah i kim nak leh na nuntakna sungah pen bang thu piang ta leh pen na thanem, na cidam, na gilkial, na gilvah, na hau, na zawng, i hau i zawng a bangbang thu i hong om zongin ah, a thu i nuntakna sungah Topa hong om nak leh pen a ling lo Zion mual a cih pen tua hi ve. Tua pen Pasian thu ahi ve. Tua hangah Jesu in pen hih suangpi tungah inn lam a cihte pen, suangpi cih pen bangbang a huih nung ta leh, bangbang ta ta leh pen, nawk ta leh pen, pung e le man suangpi tawh a gente, tua suang tumpi thu a ngen hi zenzen lo ahi ve. Tua ahih ciangah keimah Pasian pen zani tuni kikhel lo, a tawntung nuntakna ding Pasian ka hih manin ka thu a um taktakte pen kiptakin om ding hi. Bangbangin a huih nungta le pen khat veivei i nuntakna sung haksatna om na, ko innkuan bangci ka hi vua, tua tawh tua hanga sawltakten, sawltak Paul bangin ah Lai Siangtho i sim ngun mahmah Philippi sungah na lungdam tawntung un, ka hong cih man na lungdam tawh, na lungdam un cih tawh pen kinak sim ngun mahmah hi ve. Ahi hang hih hun laitakin leitung ci le sa tawh en leng sawltak Paul lungdam lo thong sungah om hi ei. Sikkol a kibulh hi ei. Thong sung sikkol kibulh pen nuam ding ciam ngei lo. Ahi hang man bang ci a laikhakna, kei ka nuntakna sikkol hong kibulh hangin ah Pasian thu pen sikkol kibulh lo hi. Ci man na tua amah pen a omna tungah kinga loin Pasian thu sungah kinga ahih manin ah bangbang koi mun om ta pen Pasian ompih ahih manin ah man nuamsa, nopsakna nei hi lel lai ve. Hauh mana nuam a kisa dingin kituat kei ni. Leitungah a buaibuai cih pen mihaute hi ei. Nupa buai a, nupa kikhenkhen cihte mihaute hi ei. Mipilte hi ei. Ahi hang tua man ka cihnopna mipil khempeuh buai, mihau khempeuh buai a ci lo. Mihau a Pasian a nei lote buai hi ei. Mipil a Pasian nei kilet in Pasian don lo a pilna hauhna bekbek leitung lam bekbek a taite pen leitung thu tawh tai ciang leitung thu tawh a buai hi ei. I nuntakna pen bang hun ah pen i nuntakna si ding cih kithei lo. Topa bang dang pai ding cih kithei lo. Kei bang pen tu laitak khawng a leitung a thupiang, leitung thupiang khawng minute khat second khat sung kilamdang ziauziau, kilamdang ziauziau. Ahi a kilamdang thei lo Pasian thu. I nuntakna hi lai i husanna bei phial le zong tawntung nuntakna a nei pen in Pasian thu ding ahi gen. Jerusalem pan a hong pai lungdamna thu. Tanglai sawltakte le kamsangte tawh a kizom pawlpi i tua upna sungah i kip naknak le pen mite in aw hih en leng a nuntakna la hau lo kei e, bang man la zong tua banga a yang nuamsa vaw cih ding pen leitungah pen hau mahmah dingin na mai-ah sabuai-ah an lim nono om dingin ah, a yang tua pen na nuntakna pen na lungsim a tawldam kei le tua an pen hong lim tuan lo ding e. In Topa in hong ompih dingin i cidam dingin i nupa khawngah pen i ki-et tak ciangah hoih kisa mahmah lelleng. Tua hoih kisak mahmahna khawng Pasian thupha hi ei. Kiteng khinin na muhdah le pen bel Pasian na phat thupha ngah lo khat na hi. Na zi tawh na lungkim, na pasal tawh na lungkim a, Pasian hong piak na tate tawh na lung a kim le maw, Pasian thupha lian mahmah. Mi nuamsa i cihte lakah a pa hi ci. A tua ding pen a bulpi bang hiam cih le pen Jerusalem pan a hong pai lungdamna thu i up phot kul hi. Tua lungdamna thu a nei pen i Pasian in ah, tua tak bang kei bang pen ka ngaihsutsut pen leitunga mipil hi lo, hih Khristian a kicite sunga hih lungdamna thu pusin sawltakte tawh kizom lo upna a nei mipilte i buaipih a kikupkup uh thu a kidotdotte khawng uh pen na sia ka sak het loh leh buaita ka sak het loh dan pen Piancil sungah pen Topan ei tawh kibang mi bawl ni ci ciang, ei ci ciang khat sang tamzaw ding hi. Tua khawng ei a buai uh. Amah in Pasian kampauna tawh buai, a yang tua pen en ni ci leng pen amah tawh kibang mi a bawl pen Adam bang bangzah pha a phi hong dawk to ziau veng maw? Ka cih ciang ei Lai Siangtho setkang khat zaw kah lote zong in Topa Kha Siangtho hong telsak ciangah a baih dan maw? Ka cih ciang tua pen Pasian Kha Siangtho hong telsak simsuk leng pen ama lim le mel bangin cin tua ama cih tak ciang amau ciang ci leng zong khat Pasian khat ina hong kilang. A yang tua thu tua Lai Siangtho pen Pasian khat maw, nih maw, thum maw cih Lai Siangtho hi zenzen lo ve ve. Pasian in mihing a bawlna ama kua tawh kiho, ei tawh kisai lopi. A yang ama khat maw, nih maw cih pen i telnop le Lai Siangtho Piancil pan Mangmuhna dongah kei sim loh Pasian dang om lo hi. Kei bek Pasian hi ing, kei bek a kipatna le a tawpna hi ing. A Pasian mahmah in zong, a Pasian mahmah in A tulai pau in ci leng dot, mi dot lohpi a, mi a theikhiat ding lau mahmah ahih cianga kei bek Pasian hing cih bek hi lo thu. A thu mite kiangah thukham a lian penpen in hi pah hi ve. Thukham lian penpen bang tawh pan ahi a, kei bek Pasian, keimah na Topa Pasian, Topa khat bek hing. Tua tawh pan pah hi ve. Tua khit tak cianga Abraham kiangah Pasian hawh in mi thum phai ciangin ah to thum hi ding hi. Ci-in a hianga Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, Abraham suan le khakten tuni ciang dong to thum Pasian um vet lo hi ei. In tua amah a hawhpa Abraham in tel mahmah buai vet lo ei. Tua hawhna kihel lo a beh phung lai kha lo a phuak lo ten tun koi ci ding a sia e, tua ei ciangin ah thum hi ding hi ci maw? Pasian khat maw thum khawh i buai nop e, i thei nop le hih sungah om lua e. A Pasian mahmah in ei na khat kul lo a, kei bek Pasian in na Topa Pasian, kei bek Pasian dang bek kei un. Thukham lian pen hi pah phot ahi ve. A tua pen dengai sim mah bangin Topa in ama kamsangte tua thei ci mah bang kamsang khempeuh in gen. Tua ciang bek hi lo. Isaiah sung khawngah sim leng, kei bek Pasian, kei bek a masa le a panna, a tawpna, Alpha le Omega cih khawngah gen, a tawpna a gengen tua cianga Lai Siangtho a tawpna pen ei naupang pampa la tawpna pen Mangmuhna sungah tua ong Mangmuhna a lian 1na a neu 8 cih khawng na, Mangmuhna a lian 1na cih a neu cih on sim toto leng pen kei pen a kipat cina le a patna Alpha le Omega hi, kei pen ka si ngei a, tun ka nungta kei hi, a nungta tawntung Topa ka hi. Ci tua khit cianga 21na, 22na khawngah a hong pai ding, a hong pai kik ding na Topa Pasian kei ka hi. Ci tua cianga a nuai-ah tua a mangmuh tua Topa tawh kiho zaw hangin Topa Jesu a hong pai ta in ci World Cup lai ven kitel tei lo maw tua khawng. Tua hi ciangah i buaina nate pen ken na siasa sa lo lua e. A hiang tua pen na siasa lo i ci hanga ei pen Topa Kha Siangtho hong hilh mana en a tel e. Tua hi ciah Topa Kha Siangtho tua hong hilh thu pen thuman e mah bangin ah i nuntakna tungah ding lo in ah i Topa thu ah nakpi takin ding ding hi hang ci a gen nuam hi ing. Tua mah bangin ah Johan in a lam a sial ding nangawn zong pen amah Johan in Topa Jesu hong suahtak cia sial cih ziau lo e. Kamsangte nang gen khol e. Isaiah lian 40na sungah le cin Topa pai dang lam sial ding hi cin tup tua pen Mate Marku sungah pen Topa pai dang Johan lam hong sial cio. Tua ciangah ama hun a bei ding, ama hun a bei ding tak cianga Johan zong thong sungah om ta i ciah mah a lunghimawh. Messiah taktak ahi ta maw, ahi kei ta maw cih pen amah lunghimawh ahi cianga a kam a nungzuite sawl ahi ve. Tua hong pai ding pa mah na hiam, a dang ka lamen lai ding hiam ci a nungzuite dongsak ahi ve. Tua khawng bangah ei sung mahmah, a dangte lo ei sung mah, a Jesu mahmah in keimah in ci suk pah lel lo a kitelsak lo ci. Kinak tel lua. Keimah hing ci peuhmah le tulaiten um vet lo ding. Bang hang? Mary sung pana piang a pa zaw, Mary sung pana piang, sa pen lamau tel lua, mihing lam pana tel lua cia um ngeingei lo ding. Ai a man bang tawh dawng ai a. Isaiah a lian 35 sungah pen tak ciangin ah mittawte khua mu ding a, bilngongte khua vak ding a, paithote pai ding hi. Cih tua dawng ai ve, tua dawn tak ciangah tua a hong pai ding Pasian hi a cihna ai ve. In keimah hing a cih sangah a kip semsem zaw e. Bang hang cih leh tua hong pai ding cia kamsangte i gen kholhkholh pa pen kei hi ngeten. Tua a dang nang kei Messiah nge ci ziau peuhmah le maw, uphak samsa mahmah ding e. Bang hang cih leh amau a nu a pa a sanggamte nak theih luai ve lang nung suah, na sanggamte hong thei ing, na sanggamte tua zah pha hi, na nu tua hi. A cite kiang, a cite khua, a cite tawh omkhopna mun hi ven. Ahi hanga aman pen amah Pasian ahihna tua nidanga Israel mi khempeuh in tulai a dongdongte tale Israel mi khempeuh a ngakngak uh i Topa Pasian hong pai dinga, tua bangin ah i gamsang na lianpi sem ding hi ci a ngakngak uh tua kamsangte ngen ngenkholhna tawh a phiziau tak cianga pen Pasian a lungsim a honsakte in, aw, i ngakngak Messiah i Pasian hi cin umin kip mahmah pai ve. Tua ciang Topa in a kitel in nget lo cin a kisanga a kitel zawm lo e. Kinaktel mahmah. A bang hang cileh ong pai ma a sep ding teng genkhol khin. Na kumpipa uh la no ta, la pi ta, la no tungtawn tuang ding hi. Jerusalem lut ding hi cin. Kamsang Zekhariah tungah gen in a tua ciang tua a gen mah banga en zong kum khat a khat vei bawl den maw tua. A tua hun tak ciangah Jesu a lungdam luan gualzo a lu ziausak khak leh a sep ding teng khempeuh tanglai kamsangten tua Pasian taktak ahina a sep ding khempeuh teng a genkholh teng a man a banban a sem ahi ve. A man ding 30, a puan kihawm ding cihcih khawng. A tuamtuam Jesu tungah thupiang khempeuh pen a pian ma tua thu om ma pen ama mi siangtho kamsangte tungah hilh dikdekin tua a hilh teng khempeuh a man hong sem toto ahih cianga Pasian amah Jesu Pasian ahihna pen Lai Siangtho pen amah hih Lai Siangtho cih pen Piancil pana Mangmuhna dong pen Pasian khat thu ahih cianga hih teng khempeuh a kizom toto upna i cih pen tua dei i simna note upna pen sawltakte le tanglai kamsangte tua kizom pawh upna ci mah bangin a Jesu mahmah leitung vak tak cianga mite in bangbang ci na panglakin ahih kei leh a man thu ngenngen in ah amah pen gupkhiatna sem ding in mi khempeuh ama kiangah ta dinmuna hong koih dingah tapa nasem ah hong pai laitakah pen ka pa, ka pa ci-in ah a kituiphum laitak khawng ahih kei leh tua mel lamdanna na ah a om khawng tak cianga pen hih in ka lung hong kimsak mahmah ka tapa hi ci van pana awging ahi ve. Jesu in bang ci, hih awging pen kei a ding lo, note a ding hi ci ahi ve. Tua ahih ciangah tua Jesu a kituiphum tak ciangah hih in ka it mahmah ka tapa hi ci-a van pan awging in ah, ahi tungah vakhu tu cih khawng, aw, a pa van a om ei, zia vakhu Kha Siangtho thum hi ei, cih ding hi zenzen loin tua pen bang a kipsak in Pasian thu, Pasian thupiak a um mite khempeuh pen Pasian ta taktak hi ding ci ahih ciangah ama thupiakna amah taktakin ci leng ama a dingin ah pen kituiphum zong a kul hi lo ahi ve. Ahi hangah bang hangah amah kituiphum tak ciang tua eite pen amah um a kituiphum tak ciangah ta taktak hihna ngah a, Pasian lungkimna amah Kha Siangtho hong tepteh ding tua hong lahna ahi ve. Jesu nasep khempeuh pen aman ama dia sem lo, ei mawhnei mite dingah hong sep hi cih zong nakpi takah i phawk mahmah ding thupi sang. Tua hi lian le tua i telnak ah Pasian khat hi cih i telnak le hih Lai Siangtho thu pen tun mite buai mahmah pen Jesu hong pian le a sih kikal ci leng zong a pianna Lai Siangtho sim leng zong Lungdam Bawl sim a i sim e. Kitel mahmah lo maw? Lamdang thulakpa vanglian Pasian tawntung nopsakna kumpi. Tua ciang tua eite tawh Pasian ngawh Emmanuel cin. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi. A khiatna nangawn hong ngen in kitel satsa lo lai. Cih khawng e maw? Ahi hang a tawpna pen tua tan ka genna pen mite mawhsakin tua tuan ci loin ei hih dana Topa Kha Siangtho in Topa in hong teel mi, Zion pana hong pai lungdamna thupucing a um mite in i nuntakna khuahun bangbang bangbang piang taleh i nuntakna sungah hih upna pen vantung thu hi a, Pasian thu hi a, nuntak tawntungna thu hi a. Tua kiciang Jesu in bang ci lai mite kiangah, note in pen Moses um hi le uh cin pen kei zong nong um ding uh hi. Moses in a pen keima thu hi a gelh ci ve. Moses i gelh cih pen Piancil, Paikhiatna, Siampi Laibu, Kamlak Mada hi bung nga i cihte pen Moses in gelh lai ve. Moses i gelh, Moses i gen thu Topa cih pen kei thu hi. Man ci e maw? A tua ciang tawh khawl lo, kamsangte le Late sung phatna la khempeuh, thu khempeuh zong keima thu hi. Tua hi ciangin ah Moses i thungente um le uh cin pen kei kiang hong pai ding, a note pen Pasian mi lo na hih manin ah pen ka thungente na tel kei uh hi, ci-in. Tuni-in ah hih banga lungdamna thupucing ci a i gengen thu i telnate zong kiphasak ding hi loin lungdam mahmah a tua nuntakna nei mah bangin ah, tua nuntakna a i neih kham lukhu a tawntunga sum le pai lei zawh lohte pen leitung gilkial dangtak haksat lungkham lungzin natna satna tuamtuam hong tunna tawh khek lo a, dam ta leng Topa, hau ta leng Topa, bang ta leng Topa, ka nuntakna in Topa nang ahi ci a, tuni-in ah hih lai mun a pai mi khempeuh Topa in tua upna sungah sawltakte mah banga hih upna hang a i nuntakna ah a taktak i lo gen lai ning ei, sawltakte pen tua tak na ei teng mahmah leng zong hihte pen Pasian thu mi gente sihsia si ci ding hi hang. Bang hang sawltakte sihnate en ve vua, lipkhaphuai thei mahmah hi ven. Ahi hang hihte pen bang hanga Pasian hi na na hi, ka thu um taktakte pen hih leitungah bangbang piang ta leh ta in kei hong taisan vet lo ding hi cih tua sawltakte pen eite dia tu hun a dingah lim et thaksak ding mah bangin ah, sawltakte khawngin nuam na sa mahmah dingin tua dang na cidam sensan ci dan hi leh pen bel ki-um khialkhial thei dei ciam maw? Tua hi ciangah sawltakte nuntakna pen amau bang hang sikbelpi sungah sathau sung kikang in ah, a ut kei leh namsau tawh kithat bangbanga kihih ta leh bang hanga si ngam? Hih leitung nuntakna bangbang thu in pen hong khek in, hih nuntak tawh nang tawh khek kei ning ci mah, tua tel mahmah ahih manin ah tuni-in ah ei Zion tate Jerusalem pan hong pai in thuman thutak sawltakte tawh kizom a, tangmi siangthote tawh a kizom upna nei mi khempeuh in pen neucik khat lel tawh pen bang hanga pawlpi sung ahih kei leh innkuan sung neucik khat lel tawh i lungsimte i ciah i kakkak mawk pen deihtakin kia pha mahmah lai a, Topa aw, ka nuam leh nang tawh nuam, ka dah nang tawh dah khop, a nop ka sa nang tawh nop khawm, hih leitung ka dah khop, a nop ka sa nang tawh nop, tawntung mun ding hi lo. Ahi zongin kei bek hi lo, hih leitung om laiteng ka suan ka khakte khempeuh hih lungdamna thu cing Zion pan hong luang lungdamna thu tawh hong kipelhsak ken ci ki-ap den a, nisima mundang ah ei kuan zo kei zong a diadia nu le pate i sung pana piang i tate pen ei tavuan hi. I gen theih kei leh zong lungdamna thupucing a kihilhna mun ah nisimin a hun manin puak den ding hi hang. Tua pen mission nasepna hi. Man keng, tua ci keng na cih leh nang mi thei dandan ko innkuan bangah a neu penpen Sian Mung, kei a pa om dandan pen bel hong zui in ka cih kul a man hong zui lel. Naupangte pen a khuak uh manlang mahmah. Tua ahih ciangah khuak manlang mahmahna, lungsim manlang mahmahna munah Topa in hong koih ahih ciangin ei nu le pate zong Khazih nungzuihna, Khazih le pawlpi a dia kalsuannate ah pen nakpitakin ah i kibawl phat mahmah, i hanciam mahmah dinga, thu nengneng khawng tawh buai ngei lo a Pasian ngam a dinga na lianpi sem zo dinga, a diakdiakin i suan i khak Topa suan le khak hong piakte khempeuh Topa gam a tunpih dingin Topa in hih lai om khempeuh thupha pia ta hen. Lungdam. Tu-in ah Sia Suan hong kahto hen la, hun zawhna man lungdam kohna neihsak le maw.